Popović je bio naš izbor i Direktore, direktorice, hvala vam najljepša na izdvojenom vremenu. Pa ja ne bih da se ja gledam. Ja bih da se ja... Ima li ko se... I u 2023. godini Crnogorski elektroprenosni sistem kao društveno odgovorna kompanija nastavlja svoju misiju i brojnim donacijama i sponzorstvima potvrđuje da je istinski partner zajednici u kojoj posluje. Naša donacija od 11.000 eura za kupovinu informatičke i elektronske opreme za 10 vaspitno-obrazovnih ustanova koje pripadaju javnoj ustanovi Ljubica Popović dokaz je da imamo senzibiliteta za probleme sa kojima se ove ustanove suočavaju u dijelu nedostajuće opreme, a o čijoj neophodnosti suvišno i govoriti. Nastavili smo dakle ulaganje u vaspitanje i obrazovanje naših najmlađih i neizmjerno sam srećan što je baš ovaj kolektiv bio naš izbor. Vjerujem da smo ovom donacijom olakšali rad upravo onim ljudima koji se brinu o istinskoj budućnosti našeg društva, o našoj djeci. Razlog više su i ovi osmijesi na divnim dječjim licima koji su nam jutros priredili najtopliji mogući doček. Sa ciljem unapređenja kvaliteta života društva u kojem djelujemo, CGS je od svog osnivanja ulagao u znanje, obrazovanje, održivi razvoj, ekologiju, zaštitu životne sredine, kulturu, kao i mnoge druge sfere društvenog života. I svjesni smo njihove značaja za zajednicu i naša kompanija pruža prednost onim projektima koji imaju istinsku i pravu vrijednost. Zahvaljujući Crnogorskom elektroprenosnom sistemu Crne Gore i komunikaciji sa našom dragom koleginicom i vaspitačicom Ivanom Drobnjak, mi danas krećemo u jednu novu eru digitalizacije javne predškolske ustanove Ljubice Popović. Konkretno treba da odgovorimo na izazove koje pred nas stavlja Ministarstvo prosvete zajedno sa UNICEF-om, kreirajući jedan novi program digitalne škole, a u okviru nje poseban program za djecu predškolskog uzrasta, a to je Digionica, gdje djecu trebamo polako, ali na pravi način da uvedemo u neki digitalni svijet. Ova donacija, vrijedna 11.000 evra, u računarskoj opremi i smart televizorima, pomoći će našim vaspitačima da uvedu djecu upravo u taj digitalni svijet na pravi način u skladu sa ciljevima vaspitanja i obrazovanja predškolske djece. Nadamo se da će društvena zajednica prepoznati ovo kao prvi korak i da će biti i tih drugih koraka, narednih, jer mi smo velika ustanova, imamo 11 vaspitnih jedinica, 3700 djece, tako da je ovo prvi značajan korak. Ja se zahvaljujem Crnogorskom elektroprenosnom sistemu u ime sve djece, u ime svih vaspitača koji rade u Ljubici Popović.